Кайһы бердәр телдә өйрәнү өчен мобиль кушымталарга түгел, видео дәресләргә өстенлек бирә. Ысынлап та уларның һәр бере билдәле бер темага багышланган. Кирәкле һүзләр һайлап бирелгән, кагыйдәләр, шулай сюжеттар менән уйнатылып yerine иткереп тулыландырылган. Башкорт телен һаклау һәм үстерү фондының үз шундай проекты бар. Беренче проект ул Матур башкорт теле телепроекты булса, калган икәүһе турында башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Рита Тимирхан кызы Акбулатова һөйләргә әзер. Алкышлап сәламләйбез сезне. Презентацияны башлар алдынан иң тәүдә видеоролик тәкъдим итәбез игътибар экранга. Баш йортом Башкортстан, баш йортта башкорт телен ярата. Өйрән, үрлә, һаман, өйрән, үрлә, һаман. Беҙҙә яңы ҡараш, беҙҙә яңы ҡараш. Әйҙә, дуҫым, алға, әйҙә, дуҫым, алға. Шулай итеп, БСТ телеканалында Башкорт теле яңы караш проектын карайыгыз һәм Рита Тимирхан кызы Акбулатовага һүз алкышлап һезне сәламләйбез. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген без һезгә үзебезнең тагында бер шундый алдынгы проектларыбызның бере видео дәресләрне тәкъдим итәбез. Ысынлап та телде өйрәнгәндә видео дәресләрне куллану ул эште тагында ябайрак итер өчен, тагында эффектлырак итер өчен, тагында эффективрак итер өчен кулланыла. Без телде өйрәнгәндә тәүдә нимәгә игътибар итәбез? Әлбәттә, ул тәүдә ишетә белергә, ишеткәндә аңлай белергә һәм аңлаганса үзебез матур итеп һөйләшә белергә өйрәнергә тиешбез. Ысынлап та бындай видео дәресләрне эшләү өчен ниндидер тәҗрибә кирәк һәм уларны үтә югары сифатлы итә белергә кирәк. Бер ниндәй яшерен батырыны юк. Безнең фондыбызның видео дәресләре бөтә талаптарга ла җавап бирә дип әйтергә кирәк. Был проект безнең ике өлештән тора һәм беренче өлеше уның безнең бергә башкортча дип атала. Уның авторлары һәм башкаручылары безнең фонд хезмәткәрләре булса, ул 10 видео дәрестән торган видео цикл дип әйтергә кирәк. Бында без бераз грамматика бирәбез, ниндидер лексик тема бирәбез һәр дәрестә һәм ошо лексик теманы асып бирердәй юморга корылган видео сюжеттар тәкъдим итәбез. Был видео сюжеттарны карагандан соң улар бөтәһе субтитр менән киләләр. Телдә өйрәнүе ябай да, кызык та, өйрәнүчеләр бик йылы каршы алдылар буны. Проектыбызның икенче өлеше Башкорт теле яңы караш дип атала. Һәм мин ошо проектка тагында ныграк тукталып киткем килә, чөнки уның буның идеяһы безнеке булса, уның авторы безнең билдәле прозаик, режиссер Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, Башкортстан һәм Рәсәйнең кинематографистлар союзы агзаһы, язучылар союзы агзаһы, безнең билдәле режиссерыбыз Зөһрә Диккәт кызы Буракаева зинһар өчен алкышлап үтәйек. Оның менән эшләүе шул тикерем рәхәт, ул менә бөтен иҗади үзенең куәһен инде фонтан һымак атып торган кеше, шуңа күрә безнең тагында уртак проектларыбыз күп булыр дип ышанабыз Зөһрә Диккәт кызы һәм һезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм ошо проектка тагында билдәле режиссер, тавыш һәм монтаж режиссеры, композитор, музыкант һәм тагын әллә күпме таланттар ияһе Роман Анатольевич Пожидаевтың да кушылуы безнең проектыбызга тагында бер баскычка югарыга күтәрелергә шундый форсат бирде. Спасибо вам большое. Надеемся, что у нас совместных проектов еще будет очень много. Проектка килгәндә инде уны хәзер халык арасында хатта Азалия мажаралары дип тә йөртәләр икән, ишетеп калдык. Бында Өфелә яшәүче яшь үсмерләр Азалия, Айсулпан, Юрматы, Алмаз үзләре төрле музейларга барып,
рәсәм остаханаһына барып, театрҙарға барып, шул ук ваҡытта телде лә өйрәнәләр, мәҙәниәтте лә өйрәнәләр һәм тарихты ла өйрәнәләр. Һәм шунда беҙҙең Зөһрә Диҡҡәт ҡыҙының бик яҡшы алымы, мин отошло алым тип уйлайым уны, ул ассоциатив ниндәйҙер бына күҙ аллау аша телгә өйрәтеү. Кеше үҙе лә һиҙмәй, ул шул һүҙҙәрҙе, өйрәнгән һүҙҙәрен үҙенән үҙе отоп ала ла хәтеренә һалып ҡуя. Был, әлбиттә, алдынғы алым шулай уҡ тип әйтергә кәрәк. Был проект аша телде өйрәнгәндә беҙ мәҙәниәтте лә, тарихты ла һәм шулай уҡ үҙебеҙҙең билдәле шәхестәребеҙҙе лә беләбеҙ, өйрәнәбеҙ. Ысынлап та бөгөн проекттар тураһында күп һөйләнде, башҡорт теле проекттары күп, улар тураһында әле тағын артабан беҙҙең сығыш яһаусыларыбыҙ ҙа әйтер. Мөмкинселектәребеҙ бар. Телде өйрәнер өсөн барыбер иң алда теләк кәрәк. Теләк кәрәк һәм бер аҙ тырышлыҡ кәрәк. Әгәр ҙә беҙҙең теләгебеҙ, тырышлығыбыҙ булһа, берҙәм булһаҡ, телебеҙ юғалмаҫ. Телебеҙҙе өйрәнәйек, уның киләсәге ҙур булырға тейеш. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Рита Тимерханғыҙ китмәйерәк торғыҙ, әйҙәгеҙ яныма. Рита Тимерханға Даҡбулатоваға һорауҙарығыҙ булһа, әйҙүк беҙ уларҙы ихлас күңелдән яңғыратырға әҙер, беҙ ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ һәм бындай һорауҙы биреү мөмкинлеге бар. Шулай уҡ беҙ тура эфирҙә эшләгәс БСТ телеканалында беҙҙең WhatsApp каналға бик күп кенә хәбәрҙәр, һорауҙар киләләр. Шул һорауҙарҙың ҡайһы берҙәрен улайһа уҡып ишеттерәйек. Был әлләсе проекты менән бәйле, Байрас әле бында шикелле. Ноутбукта был ҡушымта буламы? Ноутбукта урындан ғына яуап бирергә лә мөмкин. Әйе. Байрасҡа бирһәгеҙ микрофонды. Ысын әйткәндә, быны ноутбукка әле уйламаныҡ, әммә һәр бер кеше ноутбукка махсус программа ҡуйып, уны шулай уҡ уйнай ала. Бының өсөн хәтерләмәйем, әммә уны һәр бер кеше шулай уҡ таба алыу мөмкинселеге бар ҡуйып эшләргә. Ана аңлашылды. Ҙур рәхмәт. Башҡорт әкиәттәре ҡасан сыға тигән һорауҙар бар. Гөлназ Рауил ҡыҙы, кемгә бирәбеҙ был һорауҙы? Башҡорт әкиәттәре ҡасан сыға? Бындай уйҙар, идеялар бармы? Беҙҙең башҡорт әкиәттәренә килгәндә, мәҫәлән, шул уҡ Айнур Хәйбуллин, беҙҙең Хитрый Лиса тигән мобиль ҡушымта бар. Шундай мобиль ҡушымталар формаһында башҡорт әкиәттәрен дә уҡып булыр тип уйлайым, эшләп булыр тип. Яңылышмаһам, Фатима Ямбаевалар эшләй шикелле, тәржемә итеп, Рузилә Ямиловалар, шулай улар да ошо йәһәттә нимәләр эшләйҙәр шикелле? Беҙ улар менән бәйләнешкә сығып белербеҙ. Ярай, ҙур рәхмәт. Сираттағы беҙҙең ҡунағыбыҙға Рита Тимерхан ҡыҙына әгәр дә һорауҙар булмаһа, беҙ һеҙҙе сәхнә артына оҙата урынығыҙ алырға. Рәхим итегеҙ, алҡышлайбыҙ. Шулай уҡ беҙҙең тамашасыларыбыҙҙың сираттағы һорауҙы бында теләктәр бик күп кенә еткерәләр, тапшырыу бик оҡшай. Афарин, тура эфирҙа эшләргә баҙнат иткәнһегеҙ тигәндәр. Ҙур рәхмәт. Афарин, егеттәр, ҡыҙҙар, һеҙҙең менән ғорурланып, ҡыуанып ултырабыҙ. Уңыштар ғына юлдаш булһын, эҙләгән таба. Был беҙҙең башҡорт йәштәренә ҡағыла. Интерактив башҡорт теле платформаһын булдырыусыларға ҙур рәхмәт. Күпме ваҡытығыҙҙы сарыф иттегеҙ тигәндәр. Интерактив башҡорт теле проекты буйынса күпме ваҡыт китте һеҙҙең? Уҡытыусылар менән берлектә эшләнде был проект. 4 ай, 5 ай тирәһе ваҡыт китте. Шулай, хөрмәт дуҫтар, әгәр дә һорауҙар булһа, тағы ла WhatsApp каналға ла яҙып ебәрергә мөмкин. Мин инде сираттағы